Bant am Mwandwe a heibio i lifer. Mwandwe fysa gol fan hyn i'r Drenewydd. Oes yn wir. Cyflymder Liffwmpa Mwandwe. A 10 munud o'r gêm wedi chwarae. Ydy'r llif ddora yn mynd i agor y Drenewydd 1, Derwyddon Cefn 0. Wel, gwaith gwych. Mae o di gorffen y cyfle yn dda iawn. Bryn cangymeriad yn canol y cae gan Derwyddon Cefn. Cyflymder y Mwandwe wedyn yn mynd â fo i fewn tuag at y cwrt Cosby. Ac mae o'n mynd ar draws Michael Jones. Gwaith gwych gan rhif 7 Mwandwe i'r Drenewydd. Os gollen nhw heno, ydy swydd Niall McGuinness dan fygythiad? Dwi'n gobeithio ddim, achos dwi'n mynd licio gweld hynny'n digwydd, Bryn. Gyfle. Mae yna gyfle. Mi o'na gyfle yn yna Williams oedd i fewn yn dynnu dyma Arsan allai gael ei creisiad i fewn. Mwandwe! Mae'n ail i Liffwmpa Mwandwe. Y creisiad yn un gwych. A'r peniad mor tala. Mi oedd o'n ddigon yn doedd. Efo chwarter awr o'r gêm wedi chwarae. Mae'n mynd o ddrwg o waith i'r ymwelwyr. Y Drenewydd 2, Derwyddon Cefn 0. Mae'n noson da i Mwandwe yn barod, Bryn, unwaith eto. Rhy hawdd i'r Drenewydd. Maen nhw'n gallu croesi fewn i'r canol. Neb yn ei farcio fo. Davies, y creisiad at yr ochr bell yn edrych am Mwandwe. Unwaith eto Aaron Williams yn creu. Williams, disgwyl yn yr hediad gan Craig Williams. Campus gan Craig Williams. Ar y postyn gosa James Davies. O bron bod hi'n haws sgorio yn y fan yna. Gwaith gwych i lawr y dde yma. Ymlaen i fewn tuag at y cwrt Cosby. Bryn bron yn berffaith a draws y cwrt 6. Ond oedd hi'n gyfle da unwaith eto iddyn nhw. Fel mae'r tymor yn mynd yn ei flaen, fydd yna gêm a caletach i'r Drenewydd. Ond yr unig beth maen nhw'n gallu gwneud ydy ennill beth sy'n o flaen nhw. Williams! O'r cyffyrddiad i gefnyrwyd gan James Davies yn rhwydo yn erbyn i gen glwb. Mae'r golwr yn gandryll. Ia, unwaith eto Bryn, y gwarol gwaith da, mae'r trydydd gol yn dod ac James Davies i reitiad o. Maen nhw'n dechrau'n bifn yn hanner y hun, pel hir ymlaen gan Cottrell. Mae'n ein reidiau da i Williams a wedyn mae o yn neud yn dda iawn i gael ei bel o a draws y cwrt 6. Davies ac oedd hi'n tasg syml iddo fo mewn ffordd, Bryn. Mae George Hughes, Jordan Evans. Williams, creu lle'n gampus at Aaron Williams. Aaron Williams cael rhwydd hyn i droi. Aaron Williams ac i fewn gan Craig Williams. Wel, dyna fydda wedi bod yn ddiweddglo dramatig i'r hanner cyntaf. Gwaith da gan Charlie Edge. At Niall Flint. Os na ergyd gan Flint! Cyfle gora'r gêm hyd yma i'r ymwelwyr. Disgyn i Niall Flint, ond yn methu taro'r targed. Na, gwneud yn da. Wedi'n dacl da ar y llinell hanner. Rhywbeth oedden ni'n gweld yn y hanner cynta. Hampson. Colli'r meddiant. David Cottrell. Chydig opsiyna. Mwandwe'n denu lifer allan hefo fo. Ond yma Rushton yn y canol. Mae James Davies yn hefyd. Rushton! Gyffyrddiad cynta. A fe ddylia bod hi'n gol. Tony, mark him! Ia, gwaith gwych, mae rhaid dweud unwaith eto. Bryn i lawr o'r Mwandwe. Fo sydd wedi syrenu mwy na neb arall heno. Mwandwe. Arsan. Os yn le i gael y greisiad fewn agos Mwandwe. Ti'n bod beneith Mwandwe fan hyn? Mwandwe. Arsan. Mae yna 4 yn y cwrt yn disgwyl am greisiad. Rushton! A mi oedd angen yr arbediad gan Michael Jones. Oedd hwnna ar y targed gan Nick Rushton. Ia, gwaith da unwaith eto. Drenewydd yn mynd am y bedwerydd gol. Gwaith gwych i lawr y chwith, y croesiad yn un da. Mae rhaid dweud, oedd y beniad yn un da hefyd gan Nick Rushton. David Cottrell. A'r geic gornel. Eto prawf i'r amddiffyn a'r peniad gan Kieran Mills Evans. Ond mi sefodd i dir ar y postyn pella.
Michael Jones fydd o'n siomedig, Bryn, mae o'n newid wneud arbediad da i Nadi Rushton gael y bedwerydd, y cic gornel, ac mi ddylsa Jones posib di gwneud yn well. Drachwch ar y cyflymder sy'n gyn Mwandwe. Croesiad i fewn o hyfryd! O, Jamie Breeze i gyffyrddiad cyntaf yn ddylai fo tîm 5. Ia, yn union fatha Nick Rushton i gyfle fo i gyffyrddiad gyntaf sy'n fod i bod, ond y dyn yma, di sirenu, fel o'n i'n sôn, mwy na neb arall. Gwaith creu gwych unwaith eto ar y plat mewn ffordd i Jamie Breeze. Ac o'n i'n meddwl, oedd hi'n bimed. Rushton, Mwandwe, Mwandwe, dyna chi gampus gan Mwandwe. Mi oedd y cyfle am yr hat-trick yna, ond yn dewis pasio at Aaron Williams. Gwych gan Mwandwe, ond Williams yn rhwydo. Gwych, a o'n i'n meddwl pam di o ddim yn mynd am gol, Bryn. A dod y gol i Williams yn y llinell blaen, y bas yn un syml ac yn un berffaith. Ac doedd o, Aaron Williams, ddim am fethu y cyfle i gael ei 8fed gol fo'r tymor. Geithom gol haws, Bryn. A Mancwa. Mae Joe Fo, George Harry yn y canol. Mae Charlie Edge ar y postyn pella. Joe Fo. A ni'n meddwl bod hwnna'n mynd am y gornel uchaf yna, Wyn. Diolch yn bell, Bryn. Yr gorau o'r gêm i'r Derwyddon. 2-0 up early on, obviously then we scored the third, and on the stroke of half time Craig Williams just missed a great chance to put us 4-0 in front, and probably deservedly so as well. Look, credit them, first 10-15 minutes I thought, they come back out and they more galvanised, but it's an easy one to do when you're 3-0 down as well, but I'm really pleased with them, with the way we got hold of the game, professionalism, and saw the game out and scored a couple of goals, and we could have scored a couple more. Obviously Nick Rushton's come on and had a great chance, I think, with his first touch. We put some good balls in the box, and yeah, really pleasing, good night, and an important 3 points for us. To see the levels and the difference of players, it was quite clear tonight. And what I was disappointed with is sort of we lacked that desire at the start. We made one mistake, heads have gone down. You can see they're low on confidence. We've got a lot of young lads, and obviously, yeah, it's the toughest position I've ever been in, and as a manager, it's probably the hardest job I've had. So yeah, it's not going to get any easier. We've just got to try and turn it round. You were on a hat-trick when you decided to pass the ball to Aaron Williams. That was brilliant. Do you know what? It's just something I got brought up doing. Just he's en route to become one of the top goal scorers in the league, isn't he? So, and he's on form as well. So he's got an open goal. I've already got 2 that game. It's nice to get an assist as well. Have an all-round game, why not? So you're not disappointed you didn't get the hat-trick? I mean, I still think there's more games in the season. It's only the beginning, so hopefully if I'm sharp like that, I can get one again.